Alumnonan den examenklas, e periodo aki ta un periodo sumamente importante pa bo, pero tambe un periodo di hopi stress, y mi sa esey. P'esunnan cu no conoce mi, ami ta Juffrouw Haley, un coach pa hoben, y pa yuda bo mi a entrevista varios docente haciendo nan dos pregunta. Pregunta number unu, Kiko ta e konsehonan ku nan por duna bo pa bo por prepará den e periodo aki mas mihó ku ta posibel? I pregunta number dos, Kiko ta foutnan ku alumnonan sa kometé den èksamen pa abo alumno no kometé nan? Pa e materia di papiamentu ta importante meskos ku tur sobrá materia pa bo praktiká eksamen hopi. Bon, mas tantu eksamen bo praktiká mas mihó. Manera nan ta bisa na ingles, practice makes perfect. Mi ta kere den e kaso aki e no ta perfekshon, nos ta bisa no ta realístiko, pero e ta na bo un sentido di konfiansa hopi grandi ku bo por ta eksitoso den e materia. Anto mas eksamen bo por train Anto maña guia serka bo docente, e lo yuda bo sigur. Loke ami ta conseha mi studiantenan ta semper purba comprende e relacionnan cu tin den e texto. Bon, riba pagina, si mi no ta erra, pagina 50 den Mosaico bo ta haña tur e relacionnan cu por tin den un texto. Anto pasa riba nan, Komprondé e relashonnan i rekonosé nan den e teksto. Mas aleu, palabranan difísil, buska nan tur den un dikshonario. Si bo topa un palabra ku bo no konosé, busk'é el mesora. Anto, e último kos importante pa ami ta sita. Bo mester por sita korektamente den un teksto. Ok, perfect. Nos ta bai ori pa pregunta number dos. Kiko ta e foutnan ku alumnonan sa kometé den eksamen ku abo sa ripará? Ba tende e... Si? Sí. Sí. Ah, mo kere bota Ata, bole. lubida ma lubida. Yes. Ja. Ok. E erornan mas komun na momento ku mi ta kontrolá eksamen ta, mi ta mira ku hopi bia e alumnonan no ta sigui e tarea a pie de la letra. Ke men bo tin ku komprendé bon kiko ta wòrdu puntrá, anto pa asina bo por dirigí bo kontesta riba esei. Un ehèmpel simpel, Tin ora nan sa pidi pa sita un frase, anto e alumno ta skibi, por ehempel, un pida so di e frase ei. Of nan ta pidi sita un palabra, e alumno ta sita henter e frase. Bon, ta djis un ehempel simpel di e tipo di erornan ku un alumno por kometé. Hopi bia ta un tiki nervioso, pero si nos purba mantené e trankilidat na momento di traha eksamen, nos por evitá e tipo di erornan aki. Vocabulario ta algu hopi importante, anto sòru pa bo mas tantu palabra bo konosé na kualke idioma, na papiamentu no ta esepshon, mas mihó bo por komprondé tambe loke ta pará den e teksto. E erornan mas komun na momento ku mi ta kontrolá eksamen ta, mi ta mira ku hopi bia e alumnonan no ta sigui e tarea a pie de la letra. Ke men bo tin ku komprondé bon kiko ta wòrdu puntrá Anto pa asina bo por dirigí bo kontesta riba esei. Un ehèmpel simpel, tin ora nan sa pidi pa sita un frase, anto e alumno ta skibi, por ehèmpel, un pida so di e frase ei. Òf nan ta pidi sita un palabra, e alumno ta sita henter e frase. Bon, ta djis un ehèmpel simpel di e tipo di erornan ku un alumno por kometé. Hopi bia ta un tiki nervioso, pero si nos purba mantené e trankilidat na momentu di traha eksamen, nos por evitá e tipo di erornan aki. Vocabulario ta algu hopi importante, anto sòru pa bo mas tantu palabra bo konosé na kualke idioma, na papiamentu no ta esepshon, mas mihó bo por komprondé tambe loke ta pará den e teksto.